Чӑвашсен паллӑ поэчӗ тата куҫаруҫи Митта Ваҫлей ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ куна халалласа наци библиотекинче «Сӑваплӑ ят» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑн тӗп вулавӑшне Митта Ваҫлейӗ ячӗпе иртекен пултарулӑх ӑмӑртӑвне хастар хутшӑннисем, тӑван чӗлхе пуласлӑхӗшӗн ҫунакансем тата поэтӑн тӑванӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем сумлӑ сӑвӑҫӑн вилӗмсӗр поэзийӗ пирки калаҫрӗҫ. 16 ҫулхи каччӑ питӗ чӑрсӑррӑн, янӑравлӑн килсе килет чӑваш литературине. 1924 ҫултан Митта Ваҫлейӗ чӑваш хаҫачӗсемпе журналӗсенче пичетленме пуҫлать. 1927 ҫулта, 19 ҫулта унӑн «Сӗрӗмре» поэми пичетленет. Митта Ваҫлейӗн пултарулӑхӗпе паллашнӑ ҫынсемшӗн Сӗрӗмре поэма мӗн пулса тухнине ӑнлантарма кирлӗ мар пуль. Вӑл ярлык пулса тӑрать, вӑл пӗтӗм пурнӑҫа улӑштаракан хӑйла пулса тӑрать. Конкурсӑн тӗп тӳри Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Геронтий Никифоров литература ӑмӑртӑвӗ тӗрлӗ регионти халӑха пӗрлештернине каларӗ. Викторинӑна 268 ҫын хутшӑннӑ. Тутар Республикинчен, Ҫӗпрел районӗнчен, Аксу районӗнчен нумай ӗҫ килчӗ. Тата аяккарах Самара облаҫӗнчен те килчӗ. Хамӑр республикӑра валли паян пухӑнтӑр. Мӗн тери эпир сирӗнпе пуян хӑватлӑ. Ҫакӑн пек пухӑнни, чӑваш чӗлхине хисеплени пулать вӑл. Эсир пурри вӑйлӑ. Вулавӑшри Чӑваш кӗнеки центрӗн пуҫлӑхӗ Галина Соловьева «Сӑваплӑ ят» конкурсра виҫҫӗмӗш тата иккӗмӗш вырӑн йышӑннисене ӑшӑ сӑмах каласа дипломсем пачӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем вара Геронтий Никифоров аллинчен дипломсем илчӗҫ. Ҫавӑн пекех викторинӑра палӑрнисене «Тӑван Атӑл» журнал редакторӗ Лидия Филиппова тата «Тантӑш» хаҫат редакторӗ Алина Лашникова саламларӗҫ. Вӗсем конкурс ыйтӑвӗсене тӗрӗс тата туллин хуравлакансене Хыпар издательство ҫурчӗн Хисеп грамотипе чысларӗҫ. Эпӗ Митта Ваҫлейпе пӗртӑванӑн Митта Петӗрӗн мӑнукӗ пулатӑп. Кӗҫӗн классенчен пуҫласах Сорокина Елена Федоровна ертсе пынипе сӑвӑ калама ҫӳретӗп. Пӗрремӗш сӑвӑ ман Митта Ваҫлей сӑвви пулнӑ. Акӑ кӑҫал та Елена Федоровна сӗннипе Митта Ваҫлейӗн ячӗллӗ конкурсне хутшӑнтӑм. Пултарулӑх уявне тӑван литература кун-ҫулӗнче курӑмлӑ йӗр хӑварнӑ Митта Ваҫлейӗн ячӗ яланах хисепре пултӑр тесе Чӑваш наци конгресӗ пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Сумлӑ ҫыравҫӑ ӗмӗр-ӗмӗр халӑх чӗринче юласси халӗ никама та иккӗлентермест. Чӗлхи кӑна ҫук. Халӗччӗ анне. Ҫапла ӳсет вӑтам кунта шыв. Кайран калать вӑл ҫавӑ сӑмаха Пахоментрин мӑшӑрне. Сасартӑк кил-йыш каллех юлать-ҫке тӑлӑха. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Зоя Яковлева.